kipatna taona. Kipatna taona hi ajou a phat ong bana chu ahin jui pai ding ahin, hiche kichai le tuni lha a Thadou lama eivahvah ding u Upa Lalsimlen, ama hin tin, ama kichai phat le phat ong, hiche phat hi a conductor hi chalai dinga masapen kahin jong le, tua gel dan a hi seinom, phonnom na, phonnom ho dinga hung tin, hoitobang seinom ahilou le houbung mite dinga, het dinga poimo ho anei uva le, phat sunga hi idin thei u ahi ti pa chu kahin hetsah kit in tin. Amen. Masapen pen in, Pathen khatseh na, Amen. Bible chang khat, Colossians 1, chang 20 ma. Colossians 1 chang 20. Chuche thuhil chu akhang akhanga kiima ahi. Tuvanga amihingte henga kiphut jal ahitai. Chidang namdang ho lah a chuche thuguh gou loupi chu ipi ham ti chu Pathen in mihingte hetsah dinga lung angaito ahitai. Hiche gou loupi chu nangho a um Christa chu ahi. Ama chu kinepna loupi ahi. Ama thu chu kahil ahi. Mi jouse hi Christa a aphatcham kim ma Pathen anga kadinsah thei diuva, kachena jouseuva, kachena jouseuva, amit takip kaphon leuva, ami jouse kahil ahi. Ai tabang kilo hi, jouse la in agavena, in lama sopi le naote ho toh kimuto thei ding. Samuel lekhathot nina, bung 6, houlimna inei diu ahin. Te sepai lhingtum cheh akhom kit in ahile abonchan 30,000 alhing uve. Hichun David jong akipatdoh paipai in apanpi miho chengse chutoh Baal le Judah lama akitol uvin, chua kona Pathen thingkong hin podoh din agouve. Hiche lai hin cherub te chunga laltouva Toupa Pakai thanei chungnungpen min kaputsah ahije. Amaho hin Pathen thingkong chu bomkang athah le khat in ahin po uvin, thinglhang voma kisa abina. Aseipa chu pao ithep lou jeh a, inop tobanga jong, isei nop tobanga jong kisei jou lou ding ahi jeh a chu, athonthu, atangthu pa chu, athu umchan chu ihet theina jeh a sautah khat ahin simdoh ahin. Tunia ithupi ding hi, laiya Mobile Bible a kijih dan a chu kitepna thingkong kiti ahin. Kitepna thingkong ti chu English a chu ark kiti. Na, ARK. Chupa chu Kolpao a hi sanduk atiuvin. Hmarpao a chu thuthlung bom kiti ahin. Isei pao a jong thuthlung bom kiti ahi. Chupa chu thingkong laiya Kitepna thingkong ati pa hi Pakai Pathen in Exodus 37 i vet na ahile, hiche thingkong bol ding dan chu aseipeh in, aseipeh dan chu alet dan, asao dan, asan dan ho toh, ajonna ding, avalba, ajol ding ho, abol ding dan ima jouse aseisoh kei in. Asao dan ahile, hiche tong, nati thou vem? Tong ni le akeh. Mi chaga, mi genthei te hi Pathen in eidei den ahi ti, thengsel a eiseipeh. Chubanga chu Pathen mite, Pathen chate ihi hi, eiman Pathen thu ina jom a, ina pom a, ina jui a, Pathen thu tobanga iche ahile, ei chu thulhung bom kihi ta ahi. Um uvin tin, Ohio chu kangtolai masanga che in kenga. Ohio chu tua thingkong, Pathen bom thingkong chu toh toukhom uvin. Lampi ahoi lou jeh a, lampi anop lou jeh a, thulhung bom chu hung kideh chet dan a aum ahile, Uzzah chun te a, an mat a, an khat gon ahile, Pathen lunghang a, Pathen chun Uzzah chu athisah ahi, Pathen bom geiya chu. Ahile, lengpa David chun, thulhung bom hi chu tobanga loupi le kichat um ahile, kei chun Jerusalem a iti a kalalut thei ding hitam. Ijou a, ingailhah banga chu. Ibola kalalut thei ding ham, ti lunggel in. Chujeh a chu ama chun Jerusalem a lalut talouvin, Obed Edom in a adalha kit ta chu. Ahile, Obed Edom in a adalha kit, adalha ahile, lha thum aum nunga hi Obed Edom inko jouse hi Pathen in nasatah in vangboh in, nasatah a hung haosah uva ahile, lengpa David chu gahil uvin, hiti ahin Obed Edom, Pathen thulhung bom, thingkong nakoina pa chu Pathen nasatah a mal asom in ti ahil uva ahile, ama chun, henge, gache kit ute, galau te, tia gache uvin, Levi a chite toh, amaho chu ajon ding thulhung bom, Pathen thingkong jon ding agot ho chun kipo uvin tin, kal gup asuh ahile, kal gup seh a chu iti sei ham, kithoina anei u, ati chu la na. Ahile Jerusalem hung lhung uvin, Jerusalem chu ahung lhun uva ahile, ama lengpa David chun, pon in tambu khat, thaler biakbuk kiti chu, ajeh chu thaler biakbuk kiti chu, thaler kiti chu gamkeu, desert, desert ti chu Thadou pao a iti sei. Nel. Nel gam. Gam, nel gam. Le ti le hen na. Egypt a patsah a hung doh a chu, Pathen in pon in tambu abol ding dan ho ima jouse aseipeh chu Mose henga hi. Ahile, tobanga chu lengpa David chun Pathen bom thingkong akoina ding ana bol a chu akoi hita. Pathen bom koina ding tambu pon in abol jong chu abol ding dan ima jouse anaptol measurement um soh kei chu. Che lang chu kisei go ahipon. Ahung lhun uva, akoina ding muna ahung koi uva hi kipah lou lou nauva ha lama hung lam uvin tin. Israel mi jouse, aneo alen aupa, achapang ti umlouva, nasatah a ahung lam. David jong chu, thempu, thempu kiti chu Thadou pao ipi ti tam. Thempu kiti thou na. Oh. Athempu van hung kivan intin, laiya aom beh toh, aponchen jong chu chomcha khat na, Upa ten dir meng chep ati tobang a chu, chomcha khat hile kilom chu, Pathen in Mose koma abol in aseipeh a chu. Laiya chu ama chu nasatah a hung lam, alam lai chu ajinu Mikal chun ana mu dan hi chu. Mikal kiti chu koi ham iti le, Goliath mi hat tah, milen tah khat Philistia ho tong gup a sao, sang na. Tong gup kiti chu feet 9 tina ta chu, feet 10 jing deh cheh chu, Goliath iti pa chu. Itobang a eidei am, ibol dinga eidei, eingaicha am ti ho hi geldoh jiuva. Thil phalou ho lah a hi ikisuhtheng diu ahi ti chu tujan a chomcha khat themlou sasa a hin sei hihen lang, Pathen in ibonchauva din eimalsompeh tahen o, kakipah e. Out of boundary kom lang hin na. Ahivanga chu atamjo hi Sugnu a hi ka inkote toh kana um u hin na. Eiho UPC a sei dinga chu Dingpi section ho kahi uvin na. Keiho headquarter chu nahet diu hin si hin na. No, ahe jong chu nom diu, helou nom mai thei u, no hi kamu kha lou ngan ni, keiho nung vang chu ni lou diu hin na. Atamjo. Chule, atamjo hi kei phai a kaum kit hin na, Sugnu a kona phai a kaum kit hin. Ahile phai kaum jou a hi, thuboi nan lap phat a chu phai a kona direct Delhi a kahung doh a, natong a kaum hin na. Tule ta kabol pen na katoh a hin, thil dang ima vang kabol poi na. Hiche hin seinom hi, kakipah e. Solchahpu hi 17 a hung kiti ta. Ticket ka book hon a 17 ka book de kilom. Tin. Ti chu ken a che ding ni ka na hi sa ti. Che nei pi na. A sit nom lou a. Um lou na cha din na.